Como en aquellos días muestra tu poder, deja tu fuego descender, quema los ídolos de piedra, Dios, deja tu fuego descender, te damos nuestras vidas en tu presencia hoy, en tu altar rendimos nuestro corazón, deja a tu fuego descender, deja a tu fuego descender, deja a tu fuego descender. Deja a tu fuego descender. Ven y muéstranos tu poder. Deja tu fuego descender. Santo Espíritu, haz tu voluntad. Deja tu fuego descender. Purifica a tu pueblo y avívanos, Señor. Recibe hoy la gloria y enciende nuestro corazón. Deja a tu fuego descender. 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 Purifica a tu pueblo y avívanos, Señor. Recibe hoy la gloria y enciende nuestro corazón. Deja a tu fuego descender. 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 Fuego descender. Fuego Vamos a descruzarnos, vamos a desconectarnos de nuestros quehaceres y de nuestros pensamientos, sin nada que nos turbe, sin nada que nos distraiga. Y en medio del silencio y de la naturaleza y este fuego ardiente que hoy representa la unción y el fuego del amor del Espíritu Santo, déjate hoy seducir de ese Espíritu de Dios. Déjate hoy contemplar. Permítete hoy en esta noche llenarse y alimentarse de esa su gracia,
de ese su amor, de ese su fuego, que hoy en tu corazón Él quiere encender. Interiorízate en lo más profundo de tu ser. Haz un detente en el camino. Analiza tu vida. Desnúdate ante el espíritu de amor y de verdad. Preséntate tal y como eres. Háblale hoy de tus falencias, de tus debilidades, de los errores que has tenido a lo largo, corto o mediana de tu vida. Cuéntale de las veces que te has equivocado. Y si te se hace difícil el quizás reconocer tus culpas, el concientizarte de tus debilidades, pídele al Espíritu Santo que hoy te dé la gracia de que te las muestre. No con el fin de sentirnos mal, de sentirnos miserables, porque Él bien sabe que somos humanos, que somos llenos de limitaciones y que hemos fallado. Hoy, si en verdad quieres seguir a Jesús, si en verdad quieres marcar la diferencia, si en verdad buscas el bien para tu alma, si en verdad anhelas esa paz, el brillar en tus ojos, la sonrisa permanente en tu rostro, el fuego ardiente del amor de Dios en tu corazón, visualízate, dar ese paso adelante con Jesús. Y en esta fogata, deposita todo aquello que ves como bloqueo, atadura, impedimento, obstáculo, todo aquello que te aleja del caminar de Dios. Entre ellas a veces pedir al Señor un novio, una novia, para que en ese amor se glorifique Él, para sentirnos queridos y también querer. Y por cosas de este mundo rugiente y del socialismo, inconscientemente sin darnos cuenta, vamos perdiendo el sentido de esa relación y vamos entrando en un entorno de placer, de apegos y tantas otras cosas que sin darnos cuenta nos desenfocamos de la voluntad de Dios, que es el verdadero amar, amar en santidad, amar en pureza, amar en castidad.
amar en el respetar. Si alguno hoy está en este lugar con un resentimiento, con un rencor, con un dolor en el corazón, deposítalo en este fuego. Y que hoy Dios sane tus heridas, tus amarguras, tus dolencias. Y que al recordar a esa persona no cause ya ese sinsabor que te causaba en ese pasado. Si alguno se vino disgustado con el padre, la madre, con un hermano, un tío, un primo, qué sé yo, hoy reconoce tu culpa. Hoy en esta oración pide perdón. Perdona. Perdónate. Porque bastas que lo hagas de corazón. Porque Dios es omnipotente, omnipresente. Y donde quiera que esté esa personita, allá llega ese mismo sentimiento que hoy estás sintiendo en tu corazón. Que esté pare en el camino. Que esté detente. Que esta noche sea no una noche como todas las demás. Hoy esta noche sea una noche inolvidable. Una noche que marque tu vida. Que hoy es esta noche partas tu historia y digas, ese era antes y este soy después. Que hoy todo aquello que te ha robado el sueño, que hoy toda aquella falsedad, mentira, engaño, que hoy todo aquello aparentar, demostrar, fingir, querer ser, imitar, hoy quede en el fuego del amor de Dios. Que hoy podamos recuperar nuevamente nuestra personalidad, la esencia de nuestro ser, el aceptarnos tal y como somos, porque así Dios nos creó, así Dios nos ama, así Dios se siente orgulloso y feliz. Hoy desnúdate por completo, reconócete, acéptate, valórate, quiérete, porque así Dios te ama. Si alguien te ha pedido una prueba o que le demuestres o que le hagas algo para creer en ti, si alguien te ha utilizado, si alguien de ti se ha burlado, hoy Jesús te dice, basta, ya no más. No tienes que demostrar.
No tienes que tratar de ser ese que no eres. Porque te amo. Tal y como eres. No tienes que fingir. No tienes que demostrarle nada a nadie. No tienes que tratar ni de luchar, ni buscar de ser aceptado, de ser reconocido. Basta con lo que sé que hay en tu corazón. Porque te amo. Si le has entregado tu corazón a alguien y te ha defraudado, no supo valorarte y mucho daño causó en ti, hoy Jesús te dice, también contigo sufrí, porque te amo. Déjate amar por mí. Déjate enamorar de mí. Déjate seducir